Kayaknya ada yang mau nantangin abang nih. Siapa? Nggak tahu, Bang. Kagak tahu. Kita habis, Bang. Gimana orangnya? Jatuhin tuh. Orang yang tadi saya ikutin ya, Bang. Oh iya. Aduh. Sakit banget ini. Mengapa sakit lo? Habis kita digebukin. Lu goblok aja sih pada lo. Bantingin, Bang. Kapan menang sih lu berantem berkelahi? Aduh. Kalah terus. Bisa ngomel bela. Sakit nih. Lu harus jadi tai doang lo. Pala gua pusing. Asal lapor lu berantem kalah. Berantem kalah. Berkelahi kalah. Berkelahi kalah. Mau jadi apa lo? Malu gua punya tite rampok. Goblok pada lo. Yaudah Bang, no, ada orang nantangin abang no. Bujuk buset. Udah, sekarang lu pergi. Lu cari mangsa lagi. Iya Bang. Jangan kosong mulu aja lo. Dia gue yang ngurusin. Assalamualaikum Bang. Boleh? Iya Bang. Kalian sehat Bang? Dari mana aja lo? Nah, kan kita mah begini orangnya. Iya. Angin-anginan. Ayo duduk ya. Siap. Lu mau datang ke sini apa tujuannya? Mesti silaturahmi sama gua. Kangen aja sama abang. Gua pikir lu udah gak ngaku sama gua lo. Ya Allah. Ini abang mau ngapa begini? Udah, lu gak usah banyak tanya ke gua. Jalan gua emang udah begini. Gua emang kurang restu sama si Jiun. Udah gua, nanti aja. Nanti aja lu tahu sendiri. Masalah gua sama si Jiun. Ya udah dah. Alhamdulillah yang penting abang sehat. Gua sehat. Sekarang lo, gua mau tanya lu mau kemana sekarang? Setelah ketemu sama gua. Ayo muteran di kampung Bang. Oh begitu? Iya. Ya udah, lu hati-hati aja di jalan. Ngomong-ngomong tadi anak buah abang. Iya. Memang kerjaannya begitu. Gua suruh ngerampok terus. Ya udah, sebelumnya minta maaf nih. Ya. Tuh bocah udah bikin babak belur. Ya. Udah jalan dulu dah. Ya, gua juga terima kasih. Lu hati-hati jalan ya. Alhamdulillah dah abang udah sehat. Gua sehat badan mah. Ya udah Bang. Ya. Jalan dah. Ya. Ya. Salim sama abang gua. Anak buah lu nih? Iya Bang. Ya udah. Silakan lo berangkat. Ya, pokoknya lo jangan khawatirin gua. Gua tetap sehat. Ya. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah, saudara gua ini udah lama kagak ketemu. Iya, gimana sehat? Alhamdulillah. Nih anak-anak gua nih. Oh iya, sehat dong. Alhamdulillah. Silakan duduk. Iya. Aduh, sengaja gua kemari. Satu, silaturahmi. Ya. Kedua, gua mengenali anak-anak gua tuh. Oh, ini. Iya, anak gua di sono biasa. Gitu. Soalnya di sono sekarang lagi musim kagak bener. Lagi musim garong. Iya. Sama Bang, di sini juga lagi rame tuh rampok. Iya. Gue juga di sono sama anak-anak nih, sama orang kampung itu lagi ngatur rencana buat gimana caranya kampung supaya aman. Gitu Bang. Gitu. Makanya di sini saya butuh nih bantuan Abang. Ternyata di sini juga lagi rame gitu Bang. Ya udah kalau gitu Bang, kita masuk dulu, kita ngopi dulu ya. Ayo tuh di dalam ya. Iya. Ya. Ayo. Ayo anak-anak. Ayo Pak. Ayo Pak. Bang Rabing. Siapa lo? Manggil-manggil gue sembarangan lo. Sedangkan tampang lo aja asing di mata gua. Ayo Bang, Kosim. Kosim siapa lo? Ngaku Kosim ke depan gua. Kenal juga kagak si Kosim. Ayo Kosim Bang, anak buahnya Bang Gedor. Ada tujuan apa lo? Si Gedor ngirim lo kemari. Jadi gini Bang, ayo disuruh sama Bang Gedor suruh kemari buat gantiin si Cemong. Bang Gedor masih resep sama kerjanya si Cemong, Bang. Oh begitu, kurang ajar dulu si Gedor. Gua masih butuh si Cemong, dikirim si Kosim. Udah sini dah, duduk kamu dah. Ya, Bang. Sopan amat kaki lu. Iya Bang, Enakin maaf. aja. Ntar Turunin dulu. kaki lu. Oh iya Bang, oke. Bocah baru lu gaya di depan gua lu. Gua aja belum tahu kemampuan lu. Buset, sepi amat di jalanan ya. Rada merinding juga nih. Langsung nungguin mari. Terkenal daerah rawan sini ya. Waduh. Gua be aman lah. Stop, Ki. Mau kemana, Ki? Mau nyebrang tuh tempat saudara. Ki. Ini apa, Ki? Ya, biasa mainan bocah ini mah. Mainan apaan ini? Mainan apa, Mas, Ki? Jangan tuh bentar, bocah kita nangis tuh. Ah, diam. Oh. Tuh lah, udah makan tuh ulah tuh. Yaudah Bang, saya juga nggak lama-lama nih, mau pulang. Oh ya udah tuh kalau gitu. Iya, hati-hati ya. Gua sehat ya. khawatir punya anak perawan di rumah. Ya. Iya. Ya, Abang hati-hati nih. Iya, Ya, doain aja supaya selamat ya. Iya. Pamit, Bang ya. Iya. Ya, salam tuh. Pamit, Bang. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu pokoknya begini aja sih. Lu ngikut gua udah pasti Bang. aman di sini. Bang, kamu ada hasil kita nggak kosong nih. Nah, begitu kalau jadi anak buah. Coba Apa Bang lihat. ini? Romana bekas ini. Nah, iya Bang, kayaknya Bang. Gua lihat dulu ya. Ya Bang. Jangan-jangan gua dibohongin lagi sama lu seperti dulu. Ora ini mah gede. Susah amat sih kalau masih usahain bukan ya. Emang susah kalau nggak Bang. Bisa orang bukannya. Susah. Nah, ini. Buset, kurang ajar lo. Ngegawein gua terus. Mana ayah tahu Bang kalau itu ulah. Emang buta mata lo. Kan ada rasanya itu. Kirain aye emas Bang. Mengenai ambil, rampok. Mek itu kayak emas. Emang lo anak gua pada goblok lo. Lah ini siapa Bang? Si Kosim. Putusan digedor, ngegantiin si Cemong. Mampu ini bocah. Oh, lu mau ngetes kemampuannya? Ya udah, gua juga emang meragukan. Coba aja lu jajal dulu. Break, bontot. Hei, gua kan wakil nih. Ya. Berhubung ke wakil, lu lawan tuh dia tuh. Siapa Bang namanya Bang? Si Kosim. Lu lawan tuh si Kosim. Konyol banget tentang wakil gitu. Gua nyantai. Lu berani apa gimana? Nyuruh gua. Gua kan wakil. Oke Bang, saya lawan ya. Ya. Siapa yang mau maju duluan? Ayo lu sama gua mau ngeliat ilmu lu kayak gimana. Udah belum lu? Ampun. Bujuk buset, begitu doang. Kagak si Jarot, kagak si Cemong. Belekai kan gitu doang. Orang mampunya. Waduh. Udah lo sini. Sim, sini Sim. Udah pada sini lo. Iya Bang. Sim, permainan cukup bagus. Tapi wakil gua tetap si Debleng. Bleng, tolong lu aja si Kosim. Lihat-lihat kawasan. Sekarang nih. Iya. Gua juga udah capek. Jadi saya berangkat ya. Iya dah. Cari hasil lagi dah. Ya, berangkat ya. Ya. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Lu di mana aja, Ti? Kalau di rumah nenek lu betah banget kayaknya. Iya, betah, Mbak. Orang di sana nggak disuruh-suruh terus. No, mak lu sakit dulu ya ke dalam sana, no. Iya, Mbak. Bocah kalau di rumah neneknya betah-betah banget tuh, mentang-mentang dimanja sama neneknya. Ini sih kalau dimanja mulu sama neneknya. Ipe, Iya, Mbak. lu mending ke rumah Cang Ali, ya. Gua khawatir lu sendirian di sini. Soalnya Babe sering pergi-pergian terus. Gua khawatir banget temen lu. Yaudah, Ipe rapi-rapi dulu ya, Mbak. Iya, lu biar diantar sama si Haji, ya. Si Ipe lu anterin ke rumah Cang Ali. Gua khawatir dia sendirian di sini. Kalau takut ada apa-apa, ya. Iya, Pak. Ntar aye anterin, tapi aye ngajak si Saka ya. Yaudah, lu ajak Saka. Ya udah, ntar aye anterin. Ya udah, Aji ke belakang dulu, Pak. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang. Ya. Ada apa nih, Tong? Ini, Cang. Aye disuruh sama Bapak nganterin si Ipe. Ya udah, si Ipe mah di sini aja sama si Siti. Siti kan baru pulang no dari rumah neneknya. Terus emaknya juga lagi sakit lagi. Sakit, Mbak. Sakit apaan, Mbak? Biasa itu sakit meriang dia mah. Yaudah, Ipe ke dalam ya, Mbak. Itu kabar bapak lu bagaimana? Alhamdulillah, Cang baik. Tadi habis dari rumah saudaranya no di Kulon. Itu terus kalau kabarnya si Abi bagaimana? Ada Cang, sehat-sehat baik di sono, lagi nemenin Baba no. Ya udah, gimana lo? Mau masuk dulu apa mau gimana? Kaget, Cang. Udah sore juga. Mau langsung pulang aja dah. Ya udah. Ya, Cang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Woi, berhenti lo! Makin rame aja deh. Itu nomor 2 lagi gue. Kapoknya dia tuh. Berhenti, berhenti. Siap mati nih lu hari. Udah kapok-kapoknya lu. Udah kapok-kapoknya gua. Lu lihat. Anak buah gua banyak. Gue cuma berdua. Nah. Lagi takut aja, Bang. Yakin lo. Kosim. Bang. Berhubung gua wakil, lu lawan dia yang gedean. Lu jarat. Lawan dia nih. Iya. Woi. Dia mau ada urusan. Urusan lu nih berdua. Maju lu berdua. Dulu maju. Calon-calon menang. Iya nih, boleh juga bermain coba-coba berdua. Dulu sono istirahat. Ini urusan gua. Siap, Bleng. Gua serahin sama lu nih. Buset, si Debleng orang udah jatuh, be. Baru ya. Ai. Tapi permainan lu boleh juga. Boleh lah. Yang ngajarin dia geter. Woi, boleh mantap-mantap. Doang kemampuan lu. Kosim, balik. Gimana? Oh, menang kan apa gua kata juga? Ada Bleng, buset. Debleng, Orang udah jatuh baru yang lawan. Ayo balik. Ayo lu. Yuk. Pak. Sak. Masih buat diri kagak lo? Bangun, Sak. Ayo kita pulang. Ulang dari sini, ulang dari sini. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Buset, kelihatan lo, ulang kelihatan. Tiga, yuk. Kakinya kalau bisa jangan gituin. Nyangkut. Kalau ini ya. Ulang, jam ngomong. Celo.